sami Mirjalin Timungpi, pini birta angton pen langpon-ik tha. 14 number Korkanthi constituency kaparlo Nihanglangso Langlokso adolong size bam langponpidetlo. Paipai niphai 18 arni Sikari Ronghang arong lapen Khoya Rongphar arong, rongni arong kachelatver adolong size bam langponpidet. Rongni arat chingrumsi dolong size bam tame chek pen bonaiponlo. Dolong kepicheng aningkan lake 2006, 2008 aningkansi Congress sorkar pen piponlo. Sitame kabonai keme-o-edet ajok lapu-an arni dingdedetlo pusi rong arat atum pen ningjepon. Lasi non kacharibom BJP sorkar local MAC akehai Raju Tisso aphan prapjin pen nangklem pipontha pusi rong arat atum kachiningri padikrimlo. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Itum la longle ke-or nang asai klem nangkok. Thang cheklem nangbom. Ante non la BJP sorkar sitame non MAC la Raju Tisso tame botani ha-elo ante la nangtum aphan nanglangle ma ante. Oh, lasi chethan damlo pulote alangliphan ta pu nangkok. Kasorsar alam pu nangkoklo. Sitame alangliphan sitame isi alam abang kechepu nangkokpo. Alangliphan ko-an aningkan pen lone alangliphan sitame MAC batahini sitame alangliphan ta pahaidetlo. Pahaidet pen aphi nelitum aphan ta nanglangji bon pu nelitum ta kaike ta alangliphan tovar cholangding asonsi dolo. Sitame pini arni an sitame nelitum aphan lapu anat, laso adolong aphan tovar nangkelangle abang belek alamlo. Sitame laso adolong aphan abang kelang kethe kekap aphan abang ke alangli jiman pen sitame alangli nangbor-ipi asonte meparji pusi alangliphan ta nelitum kaike ta tovar cholangdinglo. Lapente Karbi Anglong District Council along kecharibom kethe keding atum aphan sitame nelitum la rong thom phli arat aphan kerap long asonte pu nelitum ta kaike ta tovar cholangdinglo.